Ai de ma phane saman chungna ang jutuna na khulumung ya bodo charikam kangke ang kethi khorni kathang gi banchimani ang belanya tongthokka belanya khusinga loko choba chumane loko hamari mane ang bela hasina dema bo asudin kolongma bo je bisanani basa maya ongoi je rugi kulai tongmani ingkai je kha ganang maya ganang tipar sarok joto chuba layo je darap pohon je bisal borok chuba layo bo tabuk asuk jora phano je kuthini kuthangke basai phaika bo tabuk sori susto ongoi bo je khakchama manai bo je joto tipar sa kha ganang maya ganang hambai risini ripe hine hambai rika tei dara pohon bai bisal borok no hambai rika angkai phairi bini khukdai kihisa khuna laigano uilana charikaham jutuna na te khulum kha jutuna bai dara manai de ma phane saman chungna ang jutuna na khulumung ya bodo charikam kangke ang kethi khorni kathang gi banchimani ang belanya tongthokka belanya khusinga loko choba chumane loko hamari mane ang belai khachang mamangka ang jotuna na paiphle hambai mariwo hambai dinani phansi ri bori baya ani khuko kunu kok thaisi krika hasaka ang amsaka ang hambai ri bori baya ang jotuna na ani paiphle hambai mariwo tini amsik jora sokpai mani karon hangke sabuni fan bai ang sokpai ke male bai merina te dara pohor dara bisalna belai belai hambai mariwo bai meri ano belai kino fandika bini fan bai nyang amsik jora te sokpai ka bo belai borok kaham te dara songbo ano belai ke fandika te ani sakpango ani biskango bai basawe ani logi basawe pura kerak khalai pilar hai ke basawe ano belai ani life no belai no fandika manike bumi fan mane no amsuk dora te ang borok judi no tini ano tini hai ke ye boro ano fandi hangke boro ani logi bacha ya hangke lukurok boy saimangla khamo lukurong chuba chuba mangla khamo ngakai abono ang sana musungo dara bai songo bele bele ke pipe hambai dara songno norok hai borok tongina ang tini luku chuba chumani luku hamari mani tongo engke norok bo joto lukurok baino lukurok hamari mani tongdi te kaham kurang khalai te bukusugu kana ning thun dara song ganga te luku chuba nai rongna ang te sa pipe hambai mariwo norok bo ano chuba ma hikina norok tai diguna te bo kubang khai chuba jakna ning thun te bo borok rok bai saimana ning thun te bo kotor kolok na ning thun ang ani suri monga bono jotto no kaham kurang ke matongna ning thun belai belai khino khakchang maman kha belai khino haino tongpi sa ti phan se ang o loko chuba chuna ang imang nukha imang pojonto nukha te haino tong ti phan chi wan chukja tingi tong shu am sakhlai ang share bo khanya musung thanga gabon bagina ang tini share khai ka nong joto na gangge tegisa di prasad chuba lai bodol society hini kaisa tongo borok ba belai ke kosto khalaka chatong bati hinya oi donation khailala mani bele bele ka hambai mario ang bong na pipe play hambai mario gawon ang sana musungo na joto lukuro haike na joto no chuba na ningthun rokbo naijak na ningthun te ani shuru no bono joto kaham kurung tongna ningthun ang bele bele ka khusi bele tong thoka bukha te jam sasinai ani fugu kun kok thege kete amsuk no ang sana no chungo bele bele ke pipe play hambai mari no tini amsuk no hambai